Lumo, nggak kusugo bukan sasaku, nggak tahu kayak aku sasak Himalaya. Orang masih di hutan. Nanti aku stand. Balai hambai cini media persons na, sungtini cini sabi sasram bari bising klaijak cini kaisa coba cini sakjaya ini kanai pai kacung cini koroksa payung Freedom Deburma bufani mungkai Pondit Deburma cini mau West Sampasara Edisi Blaze pas number what Sadobari Champor cini chung mai mandak pai cini kwai political district ni cini takokra da titi te chung mai takokra cini blog ni vice president cini takokra da Subolching te chung mai tuh cini BC ni vice chairman Manok te cini takokra da British te jo takokra ro jotone balike hambai chung tini khnaiman ka boni khoroksa sadla berai sari chaya bro doctor ro phunogya knai boni je rang pisa chuksak bro phunogya nekha tabo thongrok laijak balai kahel obostha chung phaine pekha kuchugoi tongo langmarok খুব কষ্ট গাই নাহারাই দङ গে chung tini nogai balai khari tutu chung ba mai khanawai phai chubai phika chini je chuktui kisisa jani je chukman tui kai bono chung kaham kai bahai ke buskanga treatment kaham khari mana bo chung ko sab laika ge chung chini risi process ni bising dikhai bono bahai kai ojaga kharang baro hori da treatment kija khari man te bahai ke chung bono buskang salo kaham treatment yoi man chung wan chuk laika gabon bangai no chung balai ke hambai tini boro butuno balai khatongai no chung khobor hama bising ti chung bono phai chubai manka kiaba rang pisa chung sugri mana ulo kok kotori hai pan brono chung je chuksak logiri brono chubanani treatment khaitani chung bawan sugnai te abono tini lokorno bo chung mahino kok kejanai chini mai keno param ju chini chugya boro ro tohage chung mai gani kha je chuksak chubala yak ne chini sai sugya boro no nangman jara chubai manani ke abon bangai chung beleke ambe maru tini chung mai param chayo elakawo chubanani je khabusanani sujog rimani chini bubagra bini bising tikheneo chini borno saka kaisa te kaisa nangai tongma jara chubalai dinai boni chini joto borong khawa khabusa mongikha bono encourage khaimani bisingti ke tini mahai ke chung borno chubai manka ke buskan sala bono kaham treatment khaine mone chung jeban chak chung te chubalani ambai nai tadro khana ro da kharang